Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 6 tarík Marc 2025, roibar. Duniyar bárat asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiyekkán beci zoruri koumi hóbor. Foila hóbor óilde, Arkanot ehón hás gorí Mongdut zalem terrorist Mog bagi eiye. Mongdur townor atrafot ar Mongdur uttor saide kessú percent Rohingya ókkol asé de híinore nuwa gorí monsuba banai beci dhoilla zulum ókkol cúru goijjé. Beca beci domki der ar dhoilla bodhoilla mara dóra óiti, farattún niyalai diya óiti ar karfiu óiti beci beci zulum ókkol gorér ehón ehón. Hakigotot hámica e zalem Mog Bormaye Rohingya ókkolor uore honikka hók maigge de óile, hók hoiyé de óile, hókolla mukabela goijjé de óile, hítarar loi no loçé, ítarar loi amne samne no, mozlum Rohingya ókkolor uore kotole am zulum, genocide goré de. Yaiyo zalem terrorist Mog bagiye goto hoiddin loti óiye de Romzanor ahéri haftar loti Arkanor mazé hás gorí Rohingyar freedom fighter loi Mog bagir dormiyanor mazé zaga zaga lorai mukabela ókkol ór. Yíanor bodola ehón kessú Rohingya Mongdur uttore ar townor atrafot asé de hítarar uore zulum gorér. Motolob goto foóru loti Mongdur uttore kessú fara ókkolor mazé Mog bagir dhái dhái bañdiyaré Rohingyar farat góliyaré Mog dui ekzon háñzi giyé goi ziínor talac gorár mazé endilla fara ókkol sáik gorér, gór ókkol sáik gorér hén hoiyaré Rohingya ókkolore farattú niyoli zaibólla domki der ar mara dóra óiti endilla dhoilla bodhoilla gali guluc óti lagatar gorát asé. Goto 4 tarík loti Mongdur uttore Nappur óiti, Ludaing óiti ar Saliferang, Kiyariferang óiti kessú fara ókkolot asé de Rohingya ókkolore beca beci domki ar mara dóra gorér ar farattú niyoli zaibólla endilla domki ókkol dedde, zeçé Mog bagir dhái dhái farat góliyaré hoódde hodún Mog ókkol háñzi giyé goi Mog íinore talac gorídde. Ar tuáñra ehón honomikká hóbor battiri hotábattara hoói nofaribá. Motolob, zendilla kessú kessú Rohingya ókkole tarár uore ki hálot soledde ar hondilla gorí Mog bagiye zulum gorédde, iín kessú hóbor battiri uçí aiyé de híin zodi hoói faijjé de óile mari félaiyum héen hoói domki der ar gali guluc óti tamam cis lagatar gorát roiyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor óilde, goto hailla yó héndilla kessú farar mazé takriban 50 zon foijjonto zalem Mog bagi ókkol zaiyaré góttu manúic ókkol niyalai félaiyé, niyalai baade ítararé ziín bilor mazé nigiyé goi, nizaiyaré ítarar gór duar ókkol talac gorér. Ehón foijjonto lagatar zalem Mog bagiye ehón Mongdur uttore kessú Rohingya ókkol asé de hítararé zaga zagattú Mog bagi ókkol duróttu daróttu aiyaré ekkattha ói ói dura fira gorér. Ar elakar Mog ókkol ziín asé híino beggúlun Mog bagi Mogol civil dress loi hítara rabar boniyaré Rohingya ókkolore beca beci dóñk ókkol der. Ar ziín farattú manúic ókkol niyala félaiyé ítararé buka piyasa endilla roidor mazé buwa gorai aijjé. Ar ehón foijjonto endilla gorí hálotore gorom gorí raikké de, ottú hátiyaror bol loiyaré karfir ordar di raikké, manúic ókkol aza gorí nofaribólla, góttu niyoli nofaribólla. Yárbaade dhoilla bodhoilla ilzam ókkol der, iínor zoriya ehón kessú manúic ókkol Mongdur townor atrafot ar Mongdur uttor saide asé de hítara beca beci dhorot hóufor mazé asé de yíano elakar local report zana giyé. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor óilde, Bangladecor toitta hókumotor raza Doktor Profesor Muhammod Yunus Thailandor mitinor mazé zai baade ziyán Rohingya ókkolore wafes nizaibólla Bormar zalemor sordar military general Min Aung Hlaing loi hotábattara hoiyé de yían ehón hás gorí international media óiti ar social media hás gorí Mogor media mazé beca beci propaganda ókkol soledde asé. Ar ziyánor hákikot Mogor mediaye endilla hodún hóbor battiri ókkol lekér hoór honóttor mazé ziyán Bangladecor loi Bormar military loiyaré hotábattara ittifak óiye, Rohingya ókkolore wafes aníbolla, Yiánor uore hotá Mog loiyaré hoó foribó de, Mog bagi loi hoó foribó de. Yián Bangladece golot gorér en hoói hítarar bútore zoledde híinoré zaher gorér. Yárbaade fúañti fúañti aijja 8 bosór lóti óiye, 8 bosór baade acanokor mazé Bangladecóttu Ruáingga ókkolóre wafes nizabálla hoói ziyán hóbor niyóille yiánoré international media ar hás gorí UN or matahate asé de organization ókkolóti, media ókkolóti iíne bicí highlight gorér. Motolob yiánottú ekkán ciz sáf sáf zahér ódde, zibá 2016, 2017 mazé 1 miliyon foijjonto Ruáingga ókkol zalem Bormar hókumote nosol kúci clear operation goijjé dé héçe jan basai Bangladecót híjrot goríyaré aigiyé goi. Ítararé wafes nizaibólla takriban 2018 lóti uggúa process accíl, zibá Bangladecór giyói dé Cék Hasinar hókumot Awami Lig loiyadde ar Bormar military council loiyaré muáheda MOU sign goijjíl. Bar bar Bormar hókumote takhir ar deri gorí felonor wajá loiyaré Ruáingga ókkolóre zaito nó de ar lizai nó fare. Híba ehón nuwa gorí project Bormar hókumot adde Bangladecór hókumot loiyaré muáheda ibá ittifakor sáñte arekbar ham yián dubara goríbolla hoiyaré yián hoiyé dé. Yiánor fisóttu ehón ehón aró ziín baki Ruáingga ókkol muhajirin kemor mazé asé, hítarar lis sarango endilla dubara Bormar military council hókumotor hañtot dibolla héndilla kessú mehénnot ókkol gorér. Ziyánolla Bangladecór ehónor advisor hókumote hás gorí Ruáinggalla bóliyaré uggúa nomainda mutayin goijjé, zibá Daktor Holilur Rahman. Daktor Holilur Rahmanor project UN lóti loiyaré ar Bangladecót CIC, triple RC ziín UN or matahate UNHCR loi WFP loiyaré mamala. Yiánor mazé Ruáinggar mamala 2025ot UN Assemblyr mazé nize baze hotá hoibólla ar UN Assemblyr mazé ekkán dhoóñr ejenda hísafe tulíbolla endilla ekkán toiyari yó gorédde asé. Ar ehón foijjonto zibá Thailandor mitinor mazé Bormar military council hókumot adde Bangladecór advisor hókumot loiyaré uggúa muáheda hotábattára óiye, ibár fisóttu bicí dhoilla mamala ókkol asé hén hoói hás gorí Ruáinggar somaji nomainda ókkolóti ar political nomainda iín beggúlune endilla ekkán báfa sinta gorér. Mogor Ruáinggar torfóttu yó yiánoré muúmikká kodom baçái, hás gorí Ruáinggar sóiyi leadership ókkol, sóiyi activist ókkol ar Bangladecór muhajirin kemot asé dé somaji nomainda ókkol beggúlun miliyaré afosor mazé uggúa project banai ar uggúa organization noiya tockil diyaré e mamala yiánor fisóttu zane dile mehénnot gorónor mazé kessú no kessú faida ói aibó hén hoói kessú siyasotoré hálotoré buzí de héndilla Ruáinggar activist ókkolé ar endilla nomainda ókkolé hoódde yiáno daházar. Héçe bútore social media, mediar mazé yó e hálot mamala yiánoré loiyaré bicí dhoilla toskara ókkol gorédde asé. Héçe bútore hás gorí Bangladecór mediar mazé yó Bangladecór politician ar siyasotdan ókkolé aziya uggúa programor mazé endilla ekkán hotá hoiyé duizon professor ókkol ar politician ókkol toskara talk show mazé hoódde ki Bangladec adde Borma loiyaré ziyán ehón Ruáingga ókkolóre wafes dibolla bóliyaré hotábattára ekkán óiye, yián sóiyi sóiyi ói baade yó ódde óile yó Ruáinggar hefazotolla, Ruáinggar ham mukammol óibolla bóliyaré takriban 20-50 házar foijjonto Ruáinggattu fouj hísafe uggúa dhai hómaka tágonnanor mazé hítarar kamiyabi asé dé ar hítarar ham ói faribó dé hén hoói 71 TV channel íbar mazé toskara goijjé zai Ruáingga bái boinain beggúlune sai faribá. Ar buzíyaré baade Ruáinggar age kodom boçónnanor mazé beca beci zorurot asé. Héndilla sirif channel íbar mazé no, social mediar mazé yó bicí dhoilla toskara ókkol soler. Iín beggúlunore muúntu rakí Ruáinggar sóiyi báfa óiya, hañda óiya, mehénnot goróiya beggúlunottu miliyaré ziyán ehón Bangladec adde Bormar military council loiyaré hotábattára ói Ruáinggar wafesir mamala MOU r uore gorér, yiánor mazé sóiyi anjam di faribólla joldittú joldi kucíc gorónnan beca beci zorurot óibo. Ar motto wokto no faide hén hoói báhana donor mazé honó faida no óibo. Wokto ehóno ódode ek dinor mazé 24 gónta ibá mukammol asé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.